An an eiser Willy Pütz Kacharena mat Mile begréissen ech den Direkter vun der Hotelsschoul, der EHTL, de Michel Lanners. Mich, du gesäis richteg zefridden aus. Engersäits hues de Pleséier President vun där Jury ze sinn, anerersäits gesäis de, dass deng Leit richteg gutt hei schaffen, ne? Jo, ech sinn am Fong ganz houfreg op d'Schoul an ech hunn net vill Meriten, ausser dat ech och däerf hei dobei sinn. D'Diane an d'Jennifer, super Proffen. De Leo hei am Asaz, ee vun de Schüler, déi ganz äerdeg sinn, deen och seng Eltere matbruecht huet hei am Publikum, fir moralesch Ënnerstëtzung ze kréien. Also eng Schoul, déi sech immens modern opgestallt huet, och erausgeet bei d'Leit. Ech mengen, dat weist och dem Alain seng Präsenz zu Osaka. DHDL ass dobaussen. Also déijéineg, déi dat elo net matkruten, ech war méi wéi iwwerrascht iwwert déi Live-Schaltung mat Japan, mat Osaka. Dat huet super geklappt an Do si mer aktiv. Mee hei, ech muss awer och de Kollegen, Kolleginne villmools Merci soen, well si hunn hir Fräizäit hei investéiert, fir hei dobei ze sinn, genau esou wéi d'Schüler. Och Merci. A Merci och fir déi Schülerin. Ech hoffen, dat näischt geschitt ass, well et ass jo anscheinend eent hei mam Kapp iergendwéi widdergeschloen an ech hoffen, dat do näischt geschitt ass. Mir gréissen d'Ella vun hei. Ella, gutt Besserung, d'nächst Joer bass de rëm derbei, seet däin Direkter och. Mee mir gesinn hei Produite stoen, natierlech vill lokal a regional Produzenten, mee d'Hotelsschoul selwer huet och verschidde Produkter, wéi zum Beispill en Olivenueleg aus Griichenland vun enger fréierer Direktesch vun der Europaschoul zu Lëtzebuerg. Dat ass eng ganz flott Geschicht, effektiv. Déi eng fréier Direktesch vun der Europaschoul, déi an d'Pensioun gaangen ass, huet mech dunn eng Kéier ugeruff a gefrot, Hei, kenns de keen, deen eisen Olivenueleg wëll, well D'Kooperativ gëtt eis manner wéi dat, wat mer dran investéieren, fir d'Beem an der Rei ze halen. Dunn hunn ech gesot, Jo, da komm, mir maachen et, mir maachen eng schéi Fläsch. A säit 5 Joer hu mer deen a mir hunn och scho Präisser gewonnen. Et ass wierklech eng flott Saach. De Wäin, dat ass och en Numm, deen d'Leit gutt kennen. Deen hu mer, dat ass och eng, zoufälleg si mer ugeschwat ginn, oder mir hunn ugeschwat, de Robert de Luxembourg, deen am Bordelais Clarence Dillon Wein huet, an do hu mer en deuxième vin vun Haut-Brion krut, wat eng am Fong geholl Lëtzebuerger, e Lëtzebuerger Haus ass. An dann natierlech, wat bal am wichtigsten ass, Är Schüler, Äert Potenzial fir muer. Et si vill Schoulen hei op der Foire, déi sech gutt verkafe wëllen, fir datt esou vill Leit wéi méiglech am September ufänken. Dir fänkt zu Wickreng un, op engem zweete Standuert. Dat heescht, däin Appell geet an déi selwecht Richtung, Kommt bei eis! Also villmools Merci fir déi Virlag. Lo muss ech e just erakäppen, de Ball. An et ass richtig, dat den, als Hotelschoul si mir ëmmer en Compétitioun mat all deenen anere Lycéeën, well mir mussen d'Schüler op enger, no 3 Joer op der Cinquième iwwerzeege fir bei eis ze kommen, fir en neien Challenge ze maachen. An dofir muss ee sech jo positiv duerstellen. An dat hu mer, mengen ech, an de leschte Jore mat vill Effort an och vill Engagement relativ gutt gemaach. An et geet ni, et geet ni duer. Mir hunn elo effektiv am Süden eng Méiglechkeet fir Schüler opzehuelen, déi dann net op Dikrech musse kommen. Mee ech freeë mech awer och iwwert all Schüler, deen aus dem Norden an d'Hotelschoul op Dikrech kënnt. Ass dann um Gridix alles prett? Haut nach net, mee am September schonn. Mir freeën eis drop a komme laanscht kucken. Dat ass jo eng grouss Fläch, déi der do exploitéiert och, ne? Also dat gëtt esou grouss wéi dat, wat mer hei zu Dikrech hunn. An dat gëtt e bësse méi modern duerch de Fait, datt et eben elo nei gebaut ginn ass. Et gëtt awer genau déi nämmlecht Zorte vu Formatiounen, déi mer do ubidde wéi zu Dikrech. A mir schaffen zesummen. Dat heescht, et ass eng Schoul mat zwee Siten. E Provisorium, well d'Suessemer Schlass, dat wësse mer jo, ass jo och an Diskussioun gewiescht, mee dat kinnt nach e bëssen daueren. Jo, de Mënsch freet sech jo virun allem fir déi Saachen, déi solle kommen. Mir kruten d'Suessemer Schlass zougesprach an do sinn awer d'Renovatiounsaarbechten esou, dat mer nach eng länger Zäit kënne vum Gridix profitéieren a mir freeën eis dorobber. Super, merci fir déi Informatiounen. De Jean Klomp, hien huet scho säi Gebuertsdagskuch kritt virdrun vu sengem Fanclub. Weis iech mol nach e bëssen, mir héieren iech bal net do ënnen. Voilà.